Butandeji yabahakashije kerizoba umutokeji yabanetware bisigarira bye bikwijo omumyanya etari emwe nemwe omuri Kabango Town Council. Rita Asimwe omwe ahaba bariho nagira ngo yaure kintu cyabaruka munonga niko kuza kureba hero akashanga motoka yatunga butandu aho yakiraho yashanga abantu bari mu mberambi okurugirira ahari Asimwe omuntu omwe yaferaho rero abandi bana baba bari mu mberambi hari nyaturuka hero neza abantu barane bayiruka bagenda ko motoka egwire nanya yiruka nyagenda yo ngese mpikira ha motoka zangira umwoji omala hanawe jaweja ndicho cyaba ndiho Janet Arama nagira ngo mwanyuma ya Butandeji kubaho yabasa kugambaho na nabirwariro Elia Chinyara Health Center aho ambulance yija etyo ekatwara abantu ahirwariro Elia Masindi. Saa 1:30 tusikia kama gari naanguka kwa water supply kwa first Junction yanaenda Kinyara. Hapo tulikimbia, tulifika huko alikuwa accident alifanyikana ya Wakasambu. Abahonoka aha Butandeji bari mu Jackson cyo mugisha ashoborera ngo Butandeji yarugirira hakwiruka munonga ari kugira ngo muvugi yarimwa kuraba ahakona echaretera motoka ya murugo mu mikono etyo eke kunangura. Gari hiyo alianguka kwa juu ya speed alikuwa sana, alafu alikuwa vile kwa kona ibyo bikiriaho Emmanuel Wangushi omunyabuzare omugenzi Innocent Oriema nagira ngo Butandeji bagimanya omukasheshe ngo mbiri go munyabuzare wabo guri omukabafu ahirware rya Masindi oguyahiga abakinyara Sugar Limited okubasa kubakwatiraho ombyo kushendekereza omunyabuzare wabo. This morning we had a call. They called me that one of our son called Innocent, they got an accident whereby he died on spot. Oricha pasoni owegomborora eya Karujumbu Solomon Asimwe yahamya ari kugira ngo Butandeji yarugirira ahakwiruka speed niko kwiga abavugi okwegendesereza niko amananu nti nyikia karalinu ntungire communication kuraba muri abayikazi bange nibagambaro accident bayireho nogenda Kinyara ero lebere yitwikire abahereza abatumanyire nka bakasanje abateme bikayijo Betu ori komanda owa polisi ahabwe cyanga echa Albertine yahamya Butandeji ari kugira ngo Innocent Oriema yaferaho rero sande okura ahamwe na Morisi Ochokung aba bafa babahisia omwirware rya Masindi. Damari nagira ngo omuvugi wa motoka yaremwa okushare kona yarugiriraho butandu yahiga abavugi okwegendesereza ari kugira ngo amagara bashemere kugatwara nkeco muhendo. We need each one of us as we cross to 2026 because life is more precious at this moment, even beyond. Let us take precaution, take a low speed than rushing. Gashakwa Innocent atuganyira aha Bwatayari West.